Əlbəttə, bəli, hər şəkəs xəsər firazdır bilinim. Sər biləndə ki, əsad mədə xas kirin bu festivalı Əskəndinaviya li paytəxta Suvedi Stokholmi. Əv bu mətişdəki gələk girinə bu ku peyvəndi etmə həm yet hünərməndə, həm yet hünərməndə gəli kurd, cariya kurdicdər və Avropa taybəti veri bəcim ku nəyənəcə qatandın خورد کرنکا پیوندی آیا خودی لی درکت نکا چاند آمیا هنری میا از دست خوشی الواند کم از سر فرازی آمند خوازم هیویدارم هین برنگی که خوردتر و پروفیشنالتر بینک کرنه فستیوال هر بجید Hey,